Mbuo Yesu mienh, mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mv zeiz pou-tong nyei Ziouv, mv baac dongh wuov maaih lingc, dongh wuov maaih qaqv, dongh wuov zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic, dongh naaic dauh naaic zoux mbuo nyei Ziouv. Dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, mbuo duqv mv dauh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic. Mbuo duqv mv nyungc fuqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc dauh Ziouv se Tin-Hungh. Loz-hnoi mienv zoux mbuo nyei ziouv. Ih hnoi mbuo duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Loz-hnoi mienv hoic mbuo nyei maengc, ih hnoi Ziouv ceix fuqv mbuo nyei maengc. Aamen. Mbaix buoz oc, haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Aamen nyei oc. Yiem Matv^taai da'5 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Za'gengh zien nyei oc. Maaih ziex nzunc mbuo buangh ziex nyungc nyei heiv sic, ziex nyungc nyei baengc zingh. Mbuo gorngv mv zien, ih zanc saauv nor yie haih mangc jienv mbuo saauv nyei, mv baac yie mv saauv oc. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc youh nzauh kouv gau oc, hnamv mv cuotv hnangv haaix nor zoux. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo manc-manc jaiv mbuo nyei nzauh. Ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo sortv mbuo wuom-mueic. Mienh muoz aah, mbuo nyei wuom-mueic naaic yiem ga'nyiec nqox tengx sortv, auv tengx sortv, mv baac se gorngv wuom-mueic naaic liouc njiec hnyouv mv maaih dauh sortv duqv. Mv baac Yesu tengx mbuo sortv duqv. Aamen. Yesu haih tengx mbuo, weic zuqc Yesu naaic benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Ninh haih bieqc taux mbuo mbu'ziex gorn, bieqc taux mbuo nyei hnyouv ndo ndo nyei dorngx tengx mbuo sortv mbuo wuom-mueic. Dongh mbuo nzauh nyei jauv ninh tengx mbuo zorqv guangc mingh. Hnangv yie gorngv jiex nor, nyei sieqv dorn zinh ndaangc loz-hnoi ninh gorngv ninh la'kuotv naaic mbaapv zietc nyei, hnamv yaac hnamv tong, haaix jangx mbuo ndunh ga'naaiv hnangv, yietc ndunh ga'naaiv yiem jienv ninh la'kuotv gu'nyuoz. Liuz mv baac ih zanc ninh gorngv mv haiz mi'aqv, weic zuqc Yesu tengx ninh zorqv guangc deix youh nzauh mi'aqv. Liuz ninh hnyouv ziouc fong daaih. Aamen. Hnangv ni, laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz hnangv naaic, Tin-Hungh laengz jienv tengx Yesu mienh jaiv ninh mbuo nyei youh nzauh. Jangx jienv oc mienh muoz, mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx, mv gunv mbuo ndongc haaix kouv, mv gunv mbuo hnangv haaix nor, mbuo jouh Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh, zorqv mbuo youh nzauh tiuv daaih benx njien-youh. Mienh muoz, dongh nqa'haav laai norm youh nzauh mienh muoz hiuv nyei fai? Dongh mbuo daic nyei ziangh hoc za'gengh nzauh dingc aqv. Mv baac Tin-Hungh tiuv naaiv norm youh nzauh daaih, bun ninh, bun daic wuov dauh mienh duqv njien-youh. Mbuo sienx Yesu mienh, ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv maiv haaix dauh oix daic zeiz hnangv. Mv baac se gorngv taux mbuo daic nyei hnoi, mbuo haih nzauh mbuo nyei hmuangv doic nyei. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh bun meih duqv mingh wuov njang-laangc nyei guoqv, tin-dorngh yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx, dongh wuov longc jiem zoux daaih njei njeiv nyei dorngx, dongh njien-youh haic nyei dorngx, se tin-dorngh mienh muoz. Tin-Hungh dorh mbuo yiem naaiv baamh gen zuiz buangv nzengc nyei dorngx suiv mingh yiem wuov tin-dorngh ni. Naaic jaiv mbuo youh nzauh. Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh yietc liuz mv maaih nzauh, yietc liuz mv maaih daic, yietc liuz mv maaih nyiemv, yietc liuz mv maaih mun. Dongh naaic nzunc aqv, tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh nqa'haav laai wuov nzunc. Tin-Hungh tengx mbuo jaiv mbuo nyei youh nzauh nqa'haav laai wuov nzunc. Ih hnoi naaiv mbuo buangh zuqc kouv, Tin-Hungh tengx mbuo jaiv liuz mbuo aengx haih buangh nyei zeiz hnangv. Buangh zuqc kouv mbuo daux gaux ninh tengx mbuo jaiv, buangh zuqc kouv mbuo daux gaux ninh tengx mbuo jaiv. Mv baac mbuo daaih zuqc naaiv buangh jienv mingh, buangh jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh naaic gan jienv mbuo, Tin-Hungh tengx jienv mbuo mingh taux mbuo dangx qiex. Liuz dongh dangx qiex wuov hnoi, Tin-Hungh tengx mbuo jaiv nzengc mbuo nyei youh nzauh mi'aqv. Yiem tin-dorngh mv zuqc maaih youh nzauh aqv. Liuz Tin-Hungh laengz jienv tengx Yesu nyei mienh jaiv nzauh jangx jienv mv duqv la'kuqv oc. Tin-Hungh ganh haih tengx mienh sortv hnyouv nyei wuom-mueic. Hnangv jai gorngv nor, maiv dauh sortv duqv mienh muoz. Yie mv haih tengx mbuo sortv, mbuo mv haih tengx yie sortv. Mv baac Yesu laengz jienv tengx mbuo sortv mbuo wuom-mueic mienh muoz. Yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv hnyouv suonc wuov deix, ok, hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun ninh, laengz bun nyei, ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Mv zeiz zipv deix baav. Da'faam nyungc fuqv se hnyouv suonc nyei mienh. Sienx Yesu daaih benx hnyouv suonc nyei mienh, benx hiaaux suonc nyei mienh, benx patient nyei mienh, gorngv waac dorh leiz nyei mienh, hnamv mienh nyei mienh, korv-lienh mienh nyei mienh, hnyouv ndaauv nyei mienh, hnyouv longx nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv oix duqv dongh wuov Tin-Hungh bun ninh buangv eix nzengc nyei. Dongh ninh horpc zuqc duqv nyei, Tin-Hungh oix bun ninh duqv nzengc. Se gorngv ih hnoi mbuo mv gaengh duqv, mbuo yaac mv dungx faix hnyouv. Mbuo zoux longx nyei jauv gunv zoux jienv mingh. Mbuo hoqc zoux hiaaux suonc nyei jauv mbuo zoux jienv mingh. Mv zuqc nzaeng hingh. Mbuo nyiemc suei yaac mv weih faix. Liuz mbuo hiaaux suonc yietc daaih, mbuo suonc yietc daaih, Bun auv hingh nzunc baav mbuo yaac mv faix, bun nqox hingh nzunc baav mbuo yaac mv hlo. Liuz mbuo zuqc suonc zingh suonc eix nyei. Liuz gan Yesu nyei mienh oix zuqc hnyouv suonc oc mienh muoz. Za'gengh zien nyei. Mbuo gan Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv Yesu nor hnyouv suonc. Mbuo buatc Yesu maaih nyungc zeiv longx nyei bun mbuo zuotc oc. Mienh mborqv ninh, ninh yaac mv ko lo. Mienh hemx ninh, ninh yaac mv ko lo. Ninh mv zeiz zuiz-mienh mv baac zuqc mienh mborqv ninh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, maaih deix mbuo mv zoux dorngc zuqc mienh gorngv mbuo, mbuo mv zoux dorngc zuqc mienh saaux yeiv mbuo, mbuo mv zoux dorngc zuqc mienh nduov nyei, dorh mingh nduov nyei coqc huv mbuo. Mbuo zungv mv dorngc nyungc-nyungc mienh dorh mbuo mingh gorngv tin gorngv deic nyei, gorngv cuotv lungh gorngv cuotv ndau nyei oc. Mv baac mbuo suonc njiec daaih, mbuo mv duqv zoux mbuo yaac mv gamh nziex, aamen. Weic zuqc mbuo mv dorngc, mbuo mv dungx mienh caux mienh, mbuo mv dungx mingh caux mienh daav win daav wangv. Mbuo zuqc suonc zingh suonc eix, maaih haaix nyungc maaih maanc gorngv, maaih haaix nyungc maaih maanc caangh laangh, mv dungx gaengh mborqv doz, mv dungx gaengh mborqv TV, mv dungx gaengh mborqv cell phone, mv dungx gaengh ndamc njongc la'haaix, mborqv njongc la'haaix, maaih maanc mv dungx gaengh mborqv. Mborqv liuz deix mbuo ganh zuqc maaiz ga'naaiv zorc hnangv mienh muoz. Mborqv liuz mbuo ganh ndortv nyaanh hnangv. Liuz yaac mv duqv mborqv auv, mborqv auv maaih deix yaac zuqc bieqc loh la'haaix, yaac hoic zuqc mbuo ganh. Liuz hnangv naaic mbuo Yesu mienh oix zuqc zoux hnyouv suonc nyei, aamen. Matv^taai da'5 zaang da'6 yiemc, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, mienh muoz. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Da'feix nyungc fuqv, da'feix nyungc blessing se ngorc zoux horpc Tin-Hungh wuov deix mienh maaih njien-youh aqv. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ngorc lorz Tin-Hungh, mienh zoux leiz-baaix haih guen zuqc mbuo. Mienh gorngv fongc horc tengx mienh jomc mienh, haih guen zuqc mbuo maaih buonc caux jienv zoux. Haih gorngv mienh butv baengc, mbuo cau fim taux ninh mbuo, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Maaih haaix nyungc mbuo tengx jienv, camv deix zoqc deix, คนละไม้คนละมือ, yietc dauh tengx deix, yietc dauh tengx deix. Naaiv mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ging-Sou gorngv, ngorc zoux horpc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Zien nyei ih hnoi mbuo daaih hoqc Ging-Sou wuov deix, mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ngorc ceng Tin-Hungh mbuo daaih baaux nzung. Ih hnoi yie haih zuonv duqv mingh zoux leiz-baaix aqv. Mingh taux zoux leiz-baaix nor, yie oix baaux nzung mbuih mbuih nyei ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie zuonv duqv mingh taux leiz-baaix, mingh taux leiz-baaix nor, yie oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mangc gaax ih hnoi Tin-Hungh maaih haaix nyungc waac bun taux yie, maaih haaix nyungc kuv fienx njaaux taux yie. Mv zeiz muangx gaax fin-saeng nor hemx yie oc mienh muoz. Mbuo mingh muangx gaax Tin-Hungh maaih haaix nyungc njaaux mbuo benx kuv mienh. Aamen. Mangc gaax Ging-Sou nor njaaux mbuo benx ziangh horngh nyei mienh. Dongh wuov ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Se ngorc zoux horpc Tin-Hungh, mv zeiz ngorc zoux horpc haaix dauh oc. Mv zeiz zoux horpc baamh mienh, mv baac mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Baamh mienh heuc mbuo zoux naaiv, mv baac mbuo oix zuqc ei Tin-Hungh zoux wuov. Hnangv nor oc. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo cingx daaih maaih njien-youh. Zien nyei oc, mbuo buatc sienx Yesu longx nyei mienh, ninh mbuo sienx Yesu henv nyei mienh, ninh mbuo buatc maaih njien-youh nyei. Gengh buatc ninh mbuo maaih njien-youh, haaix zanc yaac buatc haih njiec duqv cuotv nyei, haaix zanc buatc haih jieqv duqv cuotv nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh laengz jienv ceix fuqv bun zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh laengz nyei waac mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh laengz nyei waac, mienh muoz. Mbuo baamh mienh laengz nyei waac nor hnoi baav, nzunc baav, camx baav, yie gorngv jiex nyei oc. Mv baac Ziouv laengz nyei waac nor, mbuo zungv za'gengh oix duqv dongh mbuo Ziouv laengz nyei waac. Ninh gorngv bun mbuo oix maaih njien-youh, ninh za'gengh bun mbuo maaih njien-youh. Ngorc hiuv Ging-Sou fai ngorc zoux horpc fai ngorc hnamv mienh, ngorc tengx mienh, ngorc guangc mienh nyei zuiz, mv deix naaiv yietc zungv benx fuqv, benx blessing. Mbuo zoux longx naaiv benx blessing, benx fuqv, fuqv-buonc, benx fuqv-buonc. Yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Dongh mbuo korv-lienh mienh wuov deix oix duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv benx da'hmz nyungc fuqv, dongh wuov Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh. Korv-lienh naaic hnangv nor, mbuo oix zuqc tengx mienh. Korv-lienh mienh nor mbuo zuqc tengx mienh. Mv zeiz kungx yiem hnyouv korv-lienh hnangv oc. Korv-lienh naaic se beiv taux zoux cuotv daaih wuov nyungc wuov korv-lienh. Maaih dauh baav mienh naaic korv-lienh yiem nzuih. Mv baac mbuo oix zuqc korv-lienh yiem nzuih, yiem hnyouv, yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo buoz-zaux zoux cuotv daaih. Mv zeiz kungx gorngv yie hnamv haic meih, yie hnamv haic meih, yie korv-lienh haic meih, yie gengh haiz oix tengx dangh meih, yietc hnoi gorngv jiex hnoi, yietc zanc gorngv jiex yietc zanc mv tengx dangh, mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc gorngv yaac oix zuqc zoux. Mbuo mv zeiz nyungc-nyungc zoux duqv mv baac mbuo zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Mbuo korv-lienh mienh naaic oix zuqc tengx mienh. Buatc mienh kouv nyei qangx, buatc mienh nzauh nyei qangx, yiem nzauh nyei qangx, yiem kouv nyei qangx, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mienh muoz, mv deix hnoi daux gaux weic yie fai yie maaih nqaauh? Daux gaux nyei oc. Mbuo korv-lienh yie naaic mbuo daux gaux weic yie mv zeiz. Se gorngv mbuo jiem-cing gorngv liemh mv buen mv sic naaic mbuo korv-lienh yie nyei aqv. Cingx ninh benx nqaauh ninh zaux mun, mv zeiz nyei mun oc, yie mv mun wuov ndaangc gauh luangh mun oc. Yie mv zuqc daux gaux weic ninh oc. Liuz meih hiuv duqv gorngv jiem-cing naaic maaih nqaauh nor, mbuo daux gaux weic ninh, aamen. Naaiv korv-lienh hnangv nor oc. Korv-lienh naaic put in action, not just talking, but put it in action. Mbuo za'gengh zoux cuotv daaih. O, yie korv-lienh naaic jiu-baang, yie zuqc mingh tengx jiu-baang zeiz hnangv. O, yie korv-lienh gorngv jiu-baang mv baac yiem biauv nziaauc maaih nyei yie mv tengx. Ok, liuz hnangv naaic, korv-lienh mienh yiem kouv nyei qangx, nzauh nyei hnoi, qiemx zuqc longc tengx nyei qangx fai nyei hnoi, mbuo zuqc tengx dangh. Mienh qiemx zuqc dangh baav mbuo nyei buoz tengx dangh ninh mbuo. Nor se benx korv-lienh. Yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang da'8 yiemc, maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Korv-lienh mienh nyei hnyouv maaih njien-youh. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv naaic duqv njien-youh aqv, maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Maaih cing-nzengc wuov deix oix duqv buatc Tin-Hungh. Gorngv taux nyei mienh muoz, se gorngv mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo mv haih benx cing-nzengc mienh lorqc. Mbuo sienx Yesu da'yietv nyungc cing-nzengc se mbuo nyei lingh wuonh cing-nzengc. Tin-Hungh nyei nziaamv fioux nzengc mbuo nyei lingh wuonh, liuz zuov jienv mingh tin-dorngh. Liuz aqv, mbuo norm sin-sei naaiv, mbuo nyei fiem-fingx naaiv, mbuo oix zuqc haaix nyungc? Mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih fioux mbuo nyei maengc. Mbuo mienh naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu daaih mv fioux mbuo nyei maengc nor hnangv naaiv, kuanv tien yaac hec yiem nzuqc meix, yiem nzuqc meix mbiaangc gorngv kuanv tien, gorngv deix jauv naaiv, gorngv waac-cou waac-zaanc naaiv siepv dingc aqv. Dongh sin gorngv laih hopv nyei waac hnangv, mbuo haiz nyei fai? Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mienh gorngv taux deix jauv naaiv gengh haiz muangx mv jiex nyei. Muangx mv duqv, mbuo zuqc lorz jauv mingh. Weic nyungc, Ging-Sou gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nor, dongh laih hopv nyei jauv yietv bieqc taux mbuo nyei maengc nor, mbuo haiz diev mv duqv wuov, mbuo ganh haiz siouc mv duqv nyungc wuov, hnangv nor lorqc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux maux, mv baac weic zuqc nyungc, mv zeiz mbuo zoux maux oc mienh muoz, mv hnyouv dorh oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu daaih zoux maux daic, mienh gorngv waac-cou waac-zaanc lorz jauv mingh, mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv siouc mv duqv, Singx Lingh maiv oix haiz mbuo, maiv oix mbuo haiz deix waac. Maiv oix mbuo haiz deix yietc zungv laih hopv nyei waac bieqc mbuo nyei maengc. Liuz gorngv heuc mbuo oix zuqc mingh aqv. Singx Lingh ging hnyouv mbuo. Hnangv nor, hnangv naaic sienx Yesu mienh mbuo zuqc benx cing-nzengc. Ging-Sou yaac gorngv, Yie se, Yesu gorngv, Yie se cing-nzengc nyei. Tin-Hungh gorngv, Yie se cing-nzengc nyei, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo dongh mv benx nyei jauv mbuo oix zuqc guangc. Aamen. Aamen nyei fai jiu-baang? Aamen nyei oc. Dau duqv jauh nyei nor hnamv daaih ziex oc. Da'luoqc nyungc fuqv se cing-nzengc oc. Jangx jienv oc, cing-nzengc wuov deix maaih njien-youh aqv. Benx da'luoqc nyungc aqv oc. Tin-Hungh laengz jienv tengx hnyouv cing-nzengc nyei mienh, hoqc zoux hnyouv cing-nzengc, zornc njien-youh nyei fuqv-buonc. Kouv nyei mbuo zoux longx nyei jauv naaiv mv hec. Mbuo guangc mv benx nyei sic naaic mbuo haiz aqc nyei fai? Aqc nyei orqc. Mbuo guangc wuov mv yaauc nyei jauv naaic aqc nyei. Mbuo zoux longx yaac haiz aqc. Liuz hnangv naaic mbuo hoqc zoux longx naaic, kouv nyei mv baac mbuo zuangx wuov njien-youh nyei fuqv, mbuo zornc wuov njien-youh nyei fuqv-loqc, fuqv-buonc. Mbuo mbenc wuov njien-youh nyei orn-lorqc nyei fuqv-buonc